Hablamos de los que están agobiados y tienen que llevar pesadas cargas. Dios que conoce nuestras necesidades. Dios que busca al que está perdido. Túva Ñandejára tapenderovasa, Ñandejára Jesucristo tapenesãmbyhy, Espíritu Santo tome'ẽ peẽme arandu ha py'aguasu. Tupãsy ñande sy María toñangareko penderehe. Ignacio ha Francisco Javier marangatu tapenemoirũ. Ángel-kuéra tapenemboguata ipepo kuarahy'ãme. Ha upéicha tapenderovasa jo'a jo'a Tupã Ñandejára, Túva, Ta'ýra ha Espíritu Santo. Amén.